Dillai Police Station Raikom Sai Khe Tum Kai Khe Son Kiton Kilang Sai Ke Deng Ponahut Ki Ongdung Barmi Supari Keneplong. Phaikuri ni Phaikre Sirkep Adap Apor Malom National Highway Thongkep Retrok Tovar Pi Dillai Police Check Post along Kai Khe Son Kiton Kilang Kakuruk Tunahut Dimapur Hanat Pen Ihum Bolero Pickup Registration Number AS31C 1077 along Kakuruk Tunahut Thoila Inkorapli Supari Neponlong Cheklong. Dillai Police Station OC Akas Gogoi Pen ki pachinya tengke labangso supari kadukave lining kora ke thomra tobor sirkep trok ando hithia longador lakre siando ji lapen gari driver Nazir Hussein Phan nep inang ponchek luputa nang pachini duntu Dillai Pen bijoy rongpi Carbing Long Life.